Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq ma. Yawqghaq yawqnavluf-anr dawq nae aqlaf cafkeuv jeq khawf pyeuf-eu ma. Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae iqnan khawf aqduimaf tiqkawv lof-aer muiq-eu aryamq tiq yamq-anr parya tae mir-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv deuq-anr sharnoeq sharsawr nae ghaq yurgeuf lar ma. Teumirnae iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq Jarlif ardeuv nga laer ngeur nar, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 8 yawzaq 23-anr nae 27-anr keuvni anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Nymr nga gui ma. Yeqsur lawq-anr jeqler-awr ir ngae, aqyawf-euq zaqlanr deuq khawf aqyawf naeq-aer lawq jeq-awr ir ghae-euq mae. Khoerngae, lan khoertav jaqlaer laerma bawqlar-awr, irluv dzae duidui-eu mirnae, lawq gaqnuif ir paq-aer pyeuflar-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur yufkhav taq-euq mae. Zaqlanr deuq aqyawf-anr lavnoeq-awr aer-eu, Sanqpaq-or, ngamaf-anr kakhof naeqlaf-awq. Gaqnuif saef jir shaw-iq mir-a. Yeqsur aer-eu, Jan-eu ghaq baq duidui-eu tsawrhaq deuq-or, aqjeq mirnae teunav nav-aer guf te. Khoernar, aqyawf tur-awr jaqlaer hawr-eu lan-anr daeq ngae, ciqcurni pyeuf ir-euq mae. Tsawrhaq khoerdeuq zanq duidui ler-awr, tiq ghaq tirghaq aer-eu, Tsawrhaq teughaq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nga. Jaqlaer hawr-eu ircuf-anr keuvni aqyawf-euq dawq-anr narhaq-eu nga. Heu-aq, Miqyaer-euq dawqkawq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq dawqkawq heu-anr geugar kharya narhaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav, Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq uqdzan-aq heulof-aer taqtaq-euq ma. Guvgav shaqzanq jeq-anr yatanq puq ngae, noeqtaq paq-aer ghae-eu smr jeq laer taqtaq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe guidzeur yaf-eu Jarlif ardeuv khoerdeuv lafkhoer anr-eu garkawv-aq, garkawv yawshuif maqngeur-a. Garkawv heukawv lafkhoer tafler-awr nae saqlaq saqma ghawqmya ghaq khawf maeq haw-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq khawfni garkawv heukawv-anr yagaq haw-euq dur laer ngar jan ma. Heulof-aer durni, garkawv heukawv lafkhoer haw ngae tiqjawr, aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu smr jeq smr kawv mawrlar-euq mae. Aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu smr jeq smr kawv aqgeu jeq mawrlar-euq nga laer aernar, uqshoe guidzeur yaf-euq Jarlif khoertsanr lafkhoer haw ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur lawq lafkhoer jeq-awr nae aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer ir ghae-euq mae laer mawrlar-euq mae. Lawq lafkhoer nuir ghae ngae tiqjawr, jaqlaer laerma bawlar-awr irluv dzaelar-awr nae lawq khoer gaqnuif ir paq-aer pyeuflar-euq mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Teumirnae lawq lafkhoer jeqluf-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq aqjox ghae nga. Guv duidui lar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, jaqlaer laerma bawlar-euq baqda mirnae, irluv dzae duidui lar-euq baqdanae lawq khoer gaqnuif ir paq-aer aqyawfmaf yawqghaq yawqnavluf khoer shir-eu taf-aer maqpar dzeur ir mir-a laer, guv duidui-eu shaq duidui-eu artiv-anr aqyawfmaf jawrluf-eu mae. Aryaq khoeryamq lafkhoer aqyawfmaf tiqjeq maqpar ghaenya mir-a, shirshaw-iq mir-a laer noeqlar-euq mae. Aerkhawfni, aryamq khoeryamq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer janrluf-eu nga, aqjox-aer ghaeluf-eu nga. Aqyuif aqnyir deuq, Jarlif heu tsanr lafkhoer haw ngae tiqjawr aertaq-euq, Sanqpaq Yeqsur-aq lawq lafkhoer ciqcurni yufkhav taq-euq mae. Yufkhav taq-euq mae laer Jarlif lafkhoer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-euq mae. Teumirnae zaqlanr deuq-aq, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer ghaeluf nga laer haw-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf-eu navmaqtser, aryamq khoeryamq lafkhoer pyeuflar luf-eu jaqlaer laerma irluv dzae duidui lar-eu baqdanae khoerdeuq nae aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer bi uvlanr taq-awr nae, guv-eu gav-eu jeq, shaq-eu zanq-eu jeq khoer baqdanae aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer uvkaq uvlanr taq-awr nae, aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer nuisar of-eu jeq maqjav. Guv duidui-eu baqdanae aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer shaqzanq naf duidui-eu jeq keuvle-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-anr aqyawf-euq zaqlanr deuq kurnoeq-eu mae. Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer ngamaf-anr kakhof naeqlaf sher laer kurnoeq-eu mae. Khoerngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Jan-eu ghaq baq-eu tsawrhaq deuq-or, aqjeq mirnae teunav nav-aer guv te laer aernaeq-eu mae. Khoerngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur irluv jaqlaer deuq-anr ciqcurni jawr laer aernaeq ngae tiqjawr, jaqlaer laerma khawfni ciqcurni pyeuf ir-euq mae. Irluv dzaelar-eu khawfni ciqcurni pyeuf ir-euq mae. Teungae jawr, zaqlanr deuq zanqdui dui ler-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq aqsurghaq nga laer, irluv hawr-eu jaqlaer Sanqpaq Yeqsur-euq dawq-anr narhaq nga laer zanqdui dui ler-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer khawfni, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq lof-aer aqduimaf-euq daefzir lafkhoer khawfni, jaqlaer laerma irluv dzae duidui-eu jeq-anr aqduimaf-euq daefzir lafkhoer keuvle nya mae. Jaqlaer laerma hawr-eu irluv laer aer ngae tiqjawr-aq, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer guv-eu gav-eu jeq maqaer, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae maqaer, aqduimaf aqjox-aer ghae nmr laer sharnoeq haw paq-aer ghae-euq mae. Teumirnae Jarlif heu tsanr haw ngae tiqjawr, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer guv-eu gav-eu jeq maqaer, shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae maqaer, aqduimaf aqjox-aer janr nmr laer narhaq ngae tiqjawr, noeqtaq paq-aer ghae-eu smr jeq smr kawv, Jarlif heu tsanr lafkhoer nae aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-euq mae. Yawbae tiqjeq-aq, guv gav shaqzanq-eu jeq-anr yatanq puq ngae noeqtaq paq-aer ghae-eu yawbae tiqjeq-aq heulof-aer mae. Miqyaer-aq, jaqlaer laerma khoertav baoq jav mae laer aqduimaf yanoeq taq-euq mae. Uqshoe guidzeur yaf-euq Jarlif khoertsanr lafkhoer aqduimaf haw ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur-aq, jaqlaer laerma hawr-eu irluv baqdanae khanqlanr-eu jeq maqjav. Aermawf-eu tiqjeq-aq, jaqlaer laerma hawr-eu irluv khoerdeuq-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr maq lavguv nya. Sanqpaq Yeqsur-aq, lawq lafkhoer ciqcurni yufkhav luf-eu mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Aerkhawfni, aqgeu jeq Sanqpaq Yeqsur-anr khanqlanr lar paq-aer janrnaeq nya-eu nga laer aernar, aqyawf-euq zaqlanr deuq nuijan baq-eu khoer Sanqpaq Yeqsur-anr khanqlanr duq jav-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur lawq lafkhoer yufluf-eu mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Aqgeu jeq nga, maeqhu paw pyeuflar-eu jeq-anr Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya lor, siqnya mae. Aqgeu jeq pyeuflar luf-eu laer Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya lor, siqnya mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur khoer-aq, jaqlaer laerma maqaer, irluv, huiqdui dui-eu irluv deuq maqaer, aqyawf-anr lavguv larni maqjanr nya. Sanqpaq Yeqsur-aq ciqcurni nuisar of-eu lafkhoer, nuisar za-eu lafkhoer yufkhav taq-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, jaqlaer laerma khoertav baoq jav mae. Jaqlaer laerma hawr-eu irluv aqyawf-anr guvlarni khanqlar lanr paq-aer tiqjeq maqjanr nya-eu lof-aer, aqduimaf khawfni khanqtaq lanr. Aqjeq mirnae aernar, jaqlaer laerma hawr-eu irluv deuq aqduimaf-euq daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq, noeqshaq-eu jeq, guv-eu gav-eu jeq khoer aqduimaf-anr, aqduimaf maq lavpar nya, aqduimaf maq yurdzae nya. Aerkhawfni aqduimaf mrnya paq-aer ghae-eu tiqjeq jav-eu khoer-aq aqjeq nga. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf-aq, irluv jaqlaer deuq-anr maqguv lof-aer, irluv jaqlaer deuq aqyawf-anr khanqlanr larni maqjanr nya-eu lof-aer durni, ngar aqyawf-anr sarjax zif-eu lafkhoer jan ma. Aqyawf-anr jan ngae tiqjawr, aqyawf irluv jaqlaer khoerdeuq-anr maqguv lof-aer, irluv jaqlaer khoerdeuq dawqtawvluf-anr aqyawf baoq jav-euq lof-aer, Miqyaer-aq ngaq-euq daefzir khoertav khar pyeufluf-eu maqaer, khar pyeuflar-eu laer ghae-eu guv-eu gav-eu shaq-eu zanq-eu jeq dawqtawvluf khoertav baoq jav mae. Teumirnae ngar Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr zifdan ni jan ma laer nuima lafkhoer noeqtaq-awr nae yawdaef daef kar-eu. Nyiq jeq tiqjeq-aq, guv gav shaqzanq jeq-anr yatanq puq ngae noeqtaq paq-aer ghae-eu nyiq jeq tiqjeq-aq heulof-aer mae. Sanqpaq Yeqsur-anr taef-aer hawtsov taq-awq. Sanqpaq Yeqsur-anr taef-aer hawtsov taq-awq. Jaqlaer laerma bawlar ngae, irluv dzaelar ngae, lawq ganuif-ir paq-aer ghaelar ngae, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq-aq, aryamq khoeryamq lafkhoer pyeuflar luf-eu jeq-anr taef-aer hawtsov taq-awr nae shuqshaq luf-eu mae. Nuisar maqza, laqkhaq caer-eu jeq maqjav. Aerkhawfni arsaq saq-aer ngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur-anr bae kurnaeq-eu, Sanqpaq-or, Sanqpaq-or, ngamaf-anr kakhof naeqlaf-awq laer aer ngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr haw-awr nae, jaqlaer laerma maqaer, irluv dzaelar-eu jeq dawqtawvluf-anr maqaer, ciqcurni jawr laer aernaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heukawv-anr tafler-awr nae yawjeq majeq garkawv tiqkawv jamaeq mawf mir-a. Aqma tiq ghaq jawr-aq jeq. Aqma heughaq aqyawf-euq saqlaq jawrgar ir-awr nae heulof-aer aernaeq ler-aq jeq. Saqlaq-or laer, heujaw nae nar, uqduq tanqnymr maqpar lar ma, guiqlanq par shar lar ma laer aernaeq ler-aq jeq. Khoernar, saqlaq khoerghaq aqyawf narhaq-eu, aqjeq mirnae nawr teulof-aer aer te laer narhaq ngae tiqjawr-aq, aqma khoerghaq jov-aer khofnaeq nga aernar, saqlaq-or laer, hawsher, uqduq tanqnymr-anr kharlar ngae, aqcawq nawr guiqlanq dawqmaeq gar maqnarhaq-a le laer, dawqja taef-aer ja-eu deuq khawf jawr-awr, Muiqteuq-anr taef-aer muiq-eu deuq khawf jawr, dawqsav sav khoeq-eu deuq taef-aer khawf jawr nga. Aqmyanluf yufyoer ngeur ngeur-aer yufkhav yufkhav-aer jawr-eu tsawrhaq deuq khawf jawr nga. Teumirnae ngaq-anr ghaq tiqpawf-iq maqza lar nya. Teumirnae, heujawr nae taf nar-aq, nawq-euq uqduq tanqnymr-anr mqpar lar ma de laer aernaeq-a jeq. Khoernar, saqlaq khoerghaq jov-aer naeq nga aernar, Dawr-aer mawr-iq, nawr maqnoeq caev siq khoer ngar tiqjeq aernaeq mawf mir-a. Ngaq nae aernaeq-eu heu-anr nawr mr de laer aernaeq-a jeq. Euq lawr mawr-ir saqlaq-awq laer aernaeq-a jeq aqma khoerghaq. Saqlaq khoerghaq naqbo tiq hmq-anr ircuf khawf-awr nae saevbyan naeq-awr nae, aqyawf-anr biciq-awr nae, uqduq tanqnymr jawq jawq-aer tiqpov can jawq de laer aernaeq-a jeq. Ircuf heu taqbi khar-ir lawq laer, taqbi saev khar de laer aernaeq-awr nae bican-a jeq. Khoernar, aqma khoerghaq khawfni naqbo irhmq-anr taef haw tsov taq-awr nae, awrlawv lawv-aer, kuirtof yawmuiq paq-aer ciq ciq-aer can can-aer, uqduq tanqnymr tiqjawq can jawq maeq jeq. Khoernar, saqlaq khoerghaq jawrgar lar ngae tiqjawr, aqma khoerghaq khawfni laqkhaq caer tavni aernaeq maeq jeq. Haeq saqlaq-awr haeq, nawq nae aer-eu lof-aer ngar janrnya-euq ma. Tiqjav-iq khawfni maqbi ga khar-aq laer aernaeq-a jeq. Khoernar, saqlaq khoerghaq khawfni aernaeq-eu, Tov lof-aer mae. Nawr uqduq tanqnymr-anr lar ngae tiqjawr, nawr aqsurghaq-anr hawtsov taq-awr nae guiqlanq sarlar le laer aernaeq-a jeq. Nawr nawq-euq cawqdeuq maqngeur nar, tsawrhaq khoerghaq maqngeur nar, heughaq-anr haw-awr nae lar le laq laer, nawr guiqlanq sarlar ngae Sanqpaq Yeqsur-anr hawtsov taq-awr nae ya sarlar mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr maqhawtsov taq nar, nawq-euq daefzir lafkhoer povpov lavlav-aer ghaq baq-eu jeq ghawqmya jeq javlar mae laer aernaeq-a jeq. Heulof-aer durni aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer khawfni teulof-aer mae. Guv-eu gav-eu jeq, shaq-eu zanq-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq, ghawqmya jeq aqdui ha-euq daefzir khoertav keuvle teurle ngae, aqduimaf ya tanqpuq ngae, nawr aqsurghaq-anr hawtsov taq le. Sanqpaq Yeqsur-anr hawtsov taq le laq? Maqngeur nar, nawq-euq daefzir lafkhoer pyeuflar luf-eu guv-eu gav-eu shaq-eu zanq-eu khoerjeq-anr taef-aer hawtsov taq-awr nae yawdaef daefluf le laq? Guv-eu gav-eu jeq, shaq-eu zanq-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq khoerjeq-anr taef-aer hawtsov taq-awr nawr yawdaef daefluf nar, nawq-euq daefzir lafkhoer ghaq zalar jeq maqjav. Aerkhawfni nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hawtsov taq-awr yawdaef daef nar, ghaq zalar duq jav mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq, nawq-euq daefzir lafkhoer khar pyeufluf-eu jeq aqyawf siqnya-awr, maeqhu paw aqgeu jeq pyeuflar-eu khawf aqyawf siqnya-eu mae. Teumirnae aqyawf-anr taef-aer hawtsov taq-awr yawdaef daef ghae kar-eu laer, nyiq jeq tiqjeq, nyiq kawv tiqkawv heulof-aer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu smr jeq tiqjeq-aq, guv-eu gav-eu shaq-eu zanq-eu jeq-anr yatanq puq ngae noeqtaq paq-aer ghae-eu smr jeq tiqjeq-aq heulof-aer mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, nawq-euq lawq lafkhoer aqmyanluf jawrluf mae. Aermawf-eu tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, nawq-euq daefzir lafkhoer aqmyanluf hawteq-awr pir-awr bosav luf mae. Aqyawf nawq-euq dawqpae taeqni jawr-awr nae, nawr ir ngae lar ngae maqaer, nawr yuf ngae jawr ngae maqaer, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr hawteq hawpir-awr bosav luf mae. Uqshoe guidzeur yaf-euq Jarlif khoersanr lafkhoer hawsher. Sanqpaq Yeqsur-aq, lawq lafkhoer ciqcurni yufkhav taq-euq mae laer, Jarlif heu sanr lafkhoer aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, tiqgar-iq maqir byov-aq, nawq-euq daefzir lafkhoer aqmyanluf, nawr kharya tanqpuq-eu jeq, nawq-euq daefzir khar keuvle-eu jeq dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur siqnya mawrnya luf-eu mae. Siqnya mawrnya luf-eu uqtaf, aqkar maeqhu aqgeu jeq pyeuflar-eu dawqtawvluf-anr Sanqpaq Yeqsur mawrnya-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur-aq nawq-anr maqbyaer jeq-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ha tsawrhaqzaq dawq aer ngae-aq yawawq mir-a, mr-eu shar-eu jeq keuvle ngae-aq yawshaq mae. Aerkhawfni aqduimaf tsergeuf nya-eu tiqjeq-aq, guv-eu jeq-anr tsergeuf-eu navmaqtser jan-eu jeq heu-anr aqduimaf tsergeuf nya mae. Aqdui ha-euq lafkhoer pyeuflar-eu, pyeuflar luf-eu guv-eu gav-eu jeq maqaer, shaq-eu zanq-eu jeq maqaer, nar-eu gawr-eu jeq maqaer, dawqtawvluf-anr guv-eu navmaqtser, khoerdeuq-anr ngar maqguv. Aerkhawfni, khoerdeuq dawqtawvluf-anr ghaqler nya-eu ghaq, khoerdeuq dawqtawvluf-anr baoq jav-eu ghaq, Sanqpaq Yeqsur-anr ngar jan ma laer aqduimaf tsergeuf nya mae. Jarlif lafkhoer aqduimaf-anr ghaq jov-aer biftaq-euq nga laer nar, 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 5 yawhaiq 17 lafkhoer aertaq-euq, jan-eu jeq-anr ghoe-awr aqdui daefluf-eu ma. Myavnuiv hawmawr nya-eu jeq-anr ghoe-awr daefluf-eu maqngeur laer aertaq-euq mae. Myavnuiv-anr hawmawr nya-eu jeq-anr ghoe-awr daefluf-eu maqngeur. Jan-eu jeq-anr ghoe-awr daefluf-eu ma. Teumirnae aqdui Kalizaq deuq, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq, jan-eu jeq-anr ghoe-awr yawdaef yadaef-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqnymr sarkaq Covid 19 baqdanae yawqgar yawqnavluf shaqdui zanqdui dui lar taq-euq mae. Yawqgar yawqnavluf ngoer-eu tersar, nuima cawv-eu jeq, khanqlanr-eu jeq, tiqtanr tiqyar jeq javluf-eu mae. Tiqtanr tiqyar jeq javluf-eu heu lafkhoer, guv-eu gav-eu shaq-eu zanq-eu jeq heu lafkhoer, aqyuif aqnyir deuq, nawr maqaer ngar maqaer noeqtaq paq-aer ghae smr jeq heu-anr taqngaer. Yawbae tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, jaqlaer laerma khoertav baoq jav mae. Miqyaer-aq, yawqjeq yawqnavluf khoertav baoq jav mae. Guv-eu gav-eu jeq, shaq-eu zanq-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq dawqtawvluf khoertav baoq jav mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr taef-aer hawtsov taq-awq. Aqyawf-anr taef-aer hawtsov taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aqduimaf-anr sheuqghae nya mae. Aqnymr pyeufluf-eu aqjeq nga, aqyawf siqnya mae. Aqkar maeqhu aqjeq pyeuflar nga, aqyawf siqnya mae. Teumirnae aqyawf-anr taef-aer hawtsov taq-awr yawdaef daef kar-eu hawr-eu smr jeq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, nawq-euq lawq lafkhoer aqmyanluf jawrluf mae. Aermawf-eu tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, nawq-euq ngaq-euq gardzer gartaw aqmyanluf jawr-awr nae, aqduimaf ir ngae lar ngae yuf ngae jawr ngae mr ngae shar ngae, aqduimaf-anr hawteq-awr pir-awr bosav naeqlaf luf-eu mae. Teumirnae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr nae yawdaef daef kar-eu laer iqnan aryamq heumyav ni yur lafkhoer, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq yawqnavluf khoertav Aqda Miqyaer hawteq-awr pir-awr bosav sheuqghae naeqlaf luf laer, yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Jaqlaer laerma.